Uicha jong hi case ho a witness a pang thei dinga natahsan em? Apang thei je kiti le kidang nasah ding ahi. Hinlah atah a jong ana um kha ahi. Karnataka gamsunga hi nisim 3 August 2025 ni hin numei khat ana mangin, ama man thu hi police ho koma report alut phat in police hon jong ahin hol pan tauvin, hinlah police hon imacha hetdoh be le matdoh be ana nei pouvin. Hiche phat chun uicha khat in hiche case solve boldohna thei ding thil khat ahin petan. Case solve ahi keu hilouvin, amanu chunga melse tah a khansetna ho jouse jong hetdoh in ahung um tan. Hiche hi nang jong hele chun natimul tho jeng ding ahi. Tua hi Lakshmi Devi kithana chungchang thu isei u ahi. Ahile Lakshmi Devi hi koi hija, ama hi ipi jeh pentah a kithat ahidem, koi tha ahidem, uichan akithopi jal uva case chu iti asutlhap u ham? Hiche ho jouse chu ihin sei diu ahi. Hiche case a hi police hon jong nasatah in pan alauvin, mabana hi ihin seisoh kei diu ahin, hijeh chun thusim alhung keiya nana ngai masangin ka channel hi subscribe bol lou lai nahile, lungset in like, subscribe, share chule bell icon khu me inlang all a neikoipeh dingin kahung tauve. Tun thusim chu gasei pan tau hite. Nisim 4 August 2025 nikho ahin, nilhah langkai ahitan, Karnataka a Tumakuru hop sunga um Bellary Police Station a um police ho chun ama ama toh ding akitoh cheh un. Hiche pet chun Basavaraj kitipa hi ahung lut in, aloinu man thu ahung seitan. Aloinu min chu Lakshmi Devi ahin, ama hi Bellary kho a cheng mi ana hi. Basavaraj chun aloinu man thu asei phat chun police ho chun missing report sunlut dingin aseipeh tauvin. Basavaraj hin aloinu missing report asutlut toh kilhonin hitin jong aseiye. Kaloinu toh hin khosunga hi thakhat na kaum u ahi. Basavaraj hin khosunga hi carpenter na atoh a kivah ji ana hi. Ajinu hin insung ana vetkol ji ana hi. Lakshmi Devi hin chanu khat jong aneijin, hinlah 2019 kum chun ji ana neitan ahi. Thu kimu dungjuiyin ajipa kom chun nisim 3 August 2025 nia hi Lakshmi Devi hi achanu toh kimuto dinga chedoh dan ana hi. Lakshmi Devi chanu min chu ahile Tejasvi ahi. Ama hi ajipa toh Hanumantapura a cheng mi ana hi. Lakshmi Devi in asei kit chu ahile nilhah le kahung kile ding ahi. Hinlah nilhah in ajipan angah ngah jeng tan, hinlah ajinu chu ahung kile tapoi. Kho ahung thim phat chun Basavaraj chun ajinu chu phone abolin ahile, aphone chu switch off akiti tan. Hiche phat chun Basavaraj chun ajinu chanchin ahet nom jeh chun achanu chu phone abol tan, hinlah achanun, "Kanu chu khothim masangin ahung doh tai," atipeh kit tan ahi. Basavaraj chun achanu thusei chu ajah phat in alunggim cheh cheh jeng tan. Aloinu chanchin het nom jeh chun aheng akom ho jong phone abol tan, hinlah aloinu chanchin himhim chu hetdoh be anei tapon. Hitichun khovah kei chun aloinu Lakshmi Devi hung kile ding chu angah tan ahi. Basavaraj thusei dungjui chun police hon missing report chu register abol tauvin, hiche jou jou chun Lakshmi Devi hol ding chun police ho akipatdoh pai ngal un ahi. Amasapen in police ho chun Lakshmi Devi chanu chu thudoh anei masapen un, hinlah police ho chun ginmona thei imacha amudoh pouvin, ajeh chu achanun thudoh anei jouseu chu kitup keichan adonbut thei jin ahi. Police ho chun call detail le location dungjuiya holdoh ding agouvin, hinlah imacha lolhinna anei deh pouvin. Police ho chun abol thei chan u chu abol un, hinlah imacha lolhinna anei deh tapouvin. Police ho dinga ahahsat dehsetna chu ahile, numeinu manna lah a hi CCTV jeng jong umlou, chule ama mukha jeng jong um kit lou nalai u ahi. Hitichun ni thum ana che man tan, Lakshmi Devi hol kiti chu muthim lah a thalchang kilhadoh tabang bep danin aum tan. Hinlah muthim lah a thalchang lha tabang police ho ding chun nisim 7 August 2025 ni hin uicha khat in amaho case sutlhap theina ding thil khat ahin polut tan. Lakshmi Devi hi Bellary Police Station gamkai huop sunga mang ana hi. Hiche muna kona chu Koratagere Police Station hi kilometer 60 vel a gamla ana hi. Koratagere Police Station huop sunga um ho chu jingkah matah in ana tohna lang u ajon un, mi khenkhat chun thil kidang tah ahin mudoh tauvin. Uicha khat in mihem khut lang khat ape a, avale le chu amu tauvin. Hichu amudoh phat un kidang asa thei lheh jeng un. Hiche chungchang chungchang thu hi aganglamin Koratagere Police Station chu hetsahna anei tauvin. Hiche thu amumu u chun police ho jong aganglamin uicha kimuna mun chu agalhung tauvin. Uicha chu ajui un, chujouvin uicha kama khut langkhat um chu aladoh tauvin. Hiche khut chu amumu u chun police hon thil hemtah khat na kitan ahi ding chu ahepai ngal un. Hichea kona hetdoh be thei chu ahile, hitobanga kitan bong adang jong hiche lai vela chu kipai tei ding ahi ti ginmona anei tauvin. Hiche dungjui chun police hon jong anaitom vel sese chu ahin hol pan tauvin. Aginmo chu tah ahung soh tan. Hitichun ban neichan chu neocha cha a kichun 10 lang ahin mudoh tauvin. Hiche akichun ho chu ahong un ahile mihem tahsa neocha cha kichan bong chu amudoh tauvin. Hiche kitan bong ho chu paper a akichun masan, chujouvin polythene vom a akichun kit in chujouva mithipna lah a ana kipai kidan ahi. Police ho chun kilometer 5 hop sung chu phat sotpi ahol nungun polythene a kichun chun 10 lang ahin mudoh tauvin. Abona chu ahin gop khom uva ahile tahsa keh lang khat bou atoh nalaiyin. Hichea kona hetdoh thei chu ahile atahsa keh lang khat jong chu chutobang ma a chu kipai thang hidin ginmon anei tauvin. Kho ahung thim tah jeh chun ahol tapouvin. Hiche tibah ho a kona chun koi ahi akihedoh thei pon hinlah hiche tibah ho lah a chun khut jung khat na chun khut jem khat ana umin. Hichea kona gahet thei khat chu ahile, hiche tahsa hi numei tahsa ahi. Hiche akhut junga khut jem um chun avetsah chu ahile, ama hi nei le gou deichat jeh a kithat ahipoi. Ajingin police team ho chun ahol pha kit tauvin, ajinga nasatah a ahol kit phat na chun polythene a kichun chun ko lang amu be kit un. Hichea kichun ho jouse jong chun mihem tahsa kichen bong amu be kit un. Vangphat umtah in alu kitan bong jong chu police hon ahin mudoh tauvin ahi. Hitichun police ho chun agomin 19 lang jen chomkhom tauvin. Hitichun abona chun akoikhom un mihem lim bangin agoltoh tauvin. Police ho chun numeinu luchang kitan bong jong chu amudoh u ahitah jeh chun koi ham ti chu ahin khol pan tauvin. Hinlah police ho chun ahedoh thei pouvin. Hichea thinu koi ham kholdoh theina ding chun police ho chun anaitom vela um police station a missing report kibol ho list chu collect abol tauvin. Phat chomkhat louvin aheng akoma um police station a konin numei missing report list chu Koratagere Police Station chu ahung lhung gam tan. Hiche numei missing report ho jouse chu phatechain akhol jou nungun Belavi Police Station a kona missing report kibol Lakshmi Devi tahsa hidingin atamjon ginmona anei tauvin. Hiche toh kilhon chun Belavi Police Station a missing report boltu Basavaraj chu Koratagere Police Station a dingin kou ahitan. Hitichun Basavaraj chu achen aloinu Lakshmi Devi ahi chu photchenna aganei tan ahi. Lakshmi Devi hi nisim 3 August 2025 nia hi ana manga. Ama hi tum 19 jen aso uva kilometer 5 hop sunga hi mun chom choma ana paithang u ahi. Hichea dohna hung peng chu ahile Lakshmi Devi chunga khansetna bol hi koi ahitadem? Numeinu chu la hetdoh ahitan. Hiche chungchona chu Belavi Police Station a jong missing report pelut ana hi kit. Hijeh chun hiche case kholchilna nei dingin Belavi Police Station a chun transfer abol kit tauvin. Lakshmi Devi thattu holdohna ding chun hiche area a SP Ashok KV in team phabep ahin semdoh tan. Uicha jeh chun atahsa chu holdoh in aumtan, hinlah athattu holdohna ding chun ginmo thei mudoh ana hilou lai ana hi. Khosunga thilsoh ahi jeh chun CCTV camera jong um behlou ana hi. Hinlah CCTV aumcha sun jong akhol un, hinlah imacha aphachom a aum deh pon. Hinlah police ho chu kichol deh louvin lampi dunga CCTV kikoi ho ahin khol pan kit tauvin. Lakshmi Devi tahsa kipaina lampi ho pana a CCTV footage ho check ahin bol tauvin. Lakshmi Devi aman nia kona atahsa kimu ni gei chu check un. Asanga sim gari in ahopa in, gari ho chu chom jep ma gamu thei amudoh pouvin. Hitichun ban neicha akhol vang u chun imacha aphachom a aum deh pon. Hiche case a hi athattu hi kholdoh mo hijeng ding ham tia hi gel loi jong aumtan. Hinlah police officer khat in gari khat chu chom jep danin ahin mudoh tan. Aumdan chu gari khat chu amalanga number kitah toh anung langa number kitah chu achom chom ana hin. Hiche gari chu akang ahin, Maruti Suzuki Plaza ana hi. Hiche gari a bonnet jong chu modified kibol Hile akilouvin, koi ham gari khat na registration number ni kitoh lou suto a gari tol ding? Hijeh chun police hon hiche gari number neitu chu ahin hol pan tauvin, akhol sung uva ahetdoh u khat chu ahile, gari a registration number khat chu alhem ana hi. Hinlah gari registration number khat chu adih ahin, hiche gari chu Satish KN minin register kibol ana hi. Satish hi hoilai a cheng ham tia ahin khol leu, Koratagiri area a Uldegiri kho a cheng lou bol mi ana hi. Hitichun Satish number chu police hon aladoh un, Satish chu call abol tauvin, hinlah Satish mobile number chu switch off ana hi. Hitichun Satish mobile number chu detail deuvin kholna anei tauvin ahile, nisim 3 August nilhah a kona chu switch off ma um ana hitai. Lakshmi Devi manvel lah tah a chu Satish mobile jong chu switch off ana hi ahi. Jan a chun mobile chu on ahin, ajingin Satish mobile chu off ahi kit tan. Hijeh chun police ho chun Lakshmi Devi kithana chungchang thu hi Satish in ahet ding chu agingmo pan tauvin. Hijeh chun Satish chu ahol pan tauvin ahi. Amasapen in Satish gari chu confirm abol masauvin, Satish in kom vel a police ho mi vel hi a pang ho chun police ho ahin seipeh u chu ahile, hiche gari chu nisim 3 le 4 August nilhah chun Satish farm khat na ana um in ahin sei tauvin, hiche farm chu mun thip khat na um ana hi. Police ho dinga chu hiche information chu poimo tah khat ahung hitan. Hiche dungjui chun Satish chu thudoh nei dingin ahin gel tauvin, thudoh nei dingin police station a akou tauvin ahi. Hinlah Satish chu Chikmagalur a ana chedoh in, police ho chun alim u akhel un Satish chu anung ajui tauvin, chomkhat set ahol nung un Satish chu Varanadu Mandir a konin agamudoh tauvin, police ho amu mu u chun Satish le aloi khat chu ajam lhon in, ani lhon chun police hon ahin man un, ahin pui tauvin. Aloipa min chu Kiran ana hi. Satish le Kiran chu police hon thudoh anei tauvin, amasapen in ipi dinga najam lhon ham tin adong un, ani lhon chun police kamu lhon le katija lhon a kajam lhon ahi ati lhon tan. Hiche jou chun police hon Satish chu Lakshmi Devi chungchang thu adong tauvin ahi. Lakshmi Devi min ajah jah chun Satish chu atija lheh tan. Lakshmi Devi chungchang thu imacha kahepoi. Chule Lakshmi Devi koi ham jong kahepoi ati tan. Satish donbut dan chu police hon aveuvin ahile nasatah in ginmona anei tauvin, hiche phat chun police hon ajem u ahin jedoh un, thudoh ahin nei tauvin ahile, police hon khauthim tah a thudoh anei jeh u chun Satish chu phat sotpi aki-im thei tapon. Hiche phat chun datmo umtah thutah chu ahin seidoh tan. Police ho seidan ahile Satish in thil kibol chu ama bol hidan in jong aseijin. Chule hiche thilbolna a chun Kiran jong ajao thu ahin seidoh tan. Hiche ho jouse hi Lakshmi Devi mapa Ramachandrappa sei dungjuiya abol dan in jong aseijin ahi. Hiche case abona sutlhap ahitheina dingin Lakshmi Devi mapa jong chu mat in aum tan. Amaho thum chu thakhat in atousah un thudoh anei tauvin ahi. Hiche thudoh anei phat u chun thudih chu ahung pot tai. Amaho thum thusei dungjui le police ho a kona thu kimu dungjui chun Ramachandrappa hi hiche lai vela cheng mi ana hi. Ama hi Hanat Jen doctor khat ana hin, chule kum 36 ma upa mi ahi. Ama hi kum ijat ham masanga chu jinei ana hitai. Cha ni jong aneijin, hinlah ipi ham khat jeh in ajinu toh ana kikhen lhon a ahitai. Ajinu toh akikhen jou lhon phat chun phat chomkhat achangseh in aumin, hinlah 2018 kum chun Lakshmi Devi chanu Tejasvi toh chun Ramachandrappa hi ahung kimuto lhon tan. Kum lang vet dinga chu Tejasvi hi Ramachandrappa sanga hi kum 20 jena chapang jo ana hi. Lakshmi Devi Tejasvi nu jeng jong chu amapa sanga kum 5 jena neo jo hinalai ahi. Kum 25 jena akikhet lhon vang chun loi le pai dan in ahung um lhon in, hiti chun insung mite phatsah louvin amani chu ahung kicheng lhon tan ahi. Akichen jou lhon phat chomkhat jouvin Tejasvi chun cha khat ahin nei tan. Tejasvi jinei chungchanga hi anu hi lunglhai lou ana hi. Hinlah achanu toh kimuto dingin kalah lah le ahung jin, hitia Lakshmi Devi in achanu ahung kimupi ji hi Tejasvi jipa Ramachandra pa hi ana lunglhai lou ahi. Ajeh chu Lakshmi Devi hin achanu Tejasvi hi atilset danin agelin, hijeh chun jicha kikah a kinah kibau aum jingin. Hitichun phat che dungjuiyin akinah ji lhon chu akhohse jep jep tan. Police ho koma asei dungjuiyin Ramachandra apa in ginmo kit chu ahile Lakshmi Devi jong hi pasal dang toh jong kitimat ji danin agingmo in, hiche toh kilhon chun achanu jong hi Lakshmi Devi chun midang toh kitimat dingin jong atilse ji e ti hi ama ginmo ahi kit e. Hitobanga Lakshmi Devi chu ana ginmo jeh chun ama jeh a minse danin akigelin, hijeh chun a insung jong achavai cheh cheh jengin, chule ama inchen jeng jong chavai din agingmo tan. Hiche toh kilhon chun nikhat hi Lakshmi Devi chu hedoh ding lunggel ahin nei tan ahi. Lakshmi Devi hedoh ding tohgon anei jeh chun lha 6 masangin Maruti Plaza acho tan. Hiche gari jong chu ama minin register bol louvin Satish minin abol tan. Hiche tohgon na ahin Satish jong ajaosah in, Lakshmi hedoh ding jeh chun Satish chu dangka lakh 4 jen apen. Hiche chungchon a chun service khat jong pe ding tohgon ana um ahi. Sum le pai dei jeh chun Satish chu Lakshmi Devi hedohna ding chun ajao tan. Ama ajao keu hilouvin ama seijal chun Kiran jong chu hiche tohgon a chun ajaosah kit tan ahi. Gari achoh jou chun amani chu Ramachandra pa chun dangka 50,000 gel apen, ima jouse agontup jou nungun phat gomkom achang lhi tauvin. Hiche phat gomkom chu nisim 3 August 2025 ni chun ahin mu tauvin. Nidang bangin 3 August ni jong chun Lakshmi Devi hi achanu toh kimuto dingin ahungin, hinlah akile lang hin lampi a chun Ramachandra pa chu amu tan. Hiche phat chun Ramachandra pa chun Lakshmi Devi kom chun, "Onem heuvin, ken jong hilang chu kajot ding ahin, nahung thah nange," ati tan. Amapa sei dungjui chun gari a chun atoudoh tan. Hiche gari a chu anung langa chu Satish le Kiran ana kisel lhonsa ana hi. Lakshmi Devi gari a atoudoh doh chun gari chu hattah in ache tan. Hitichun munthip lah apha phat nu chun anung langa tou Satish le Kiran teni chun Lakshmi Devi chu alol amehpeh lhonin. Hitichun Lakshmi Devi chu gari sunga chun akisai sai jin, akisai lih pai ngal tan ahi. Hiche phat chun amaho thum chun hiche thilong chu ahin pouvin, ama farmhouse khat na apolut tauvin. Hiche lai chun munthip ahi toh kilhon chun hiche Lakshmi Devi tahsa chu tum 19 jen in achen un, hiche kichen bong ho chu paper in atom un, chujouvin polythene vom sunga athun tauvin. Police hon amatdoh theilouna diuvin hiche muna kon chun gamla tah a acheuvin, munthip lah a lampi panga chun hiche chun 19 jen chu kilometer 5 hop sung chun mun chom chom in apaithang tauvin ahi. Amaho gel a chu chingthei tah a na atoh dan uva kigel u ana hi. Mat jong amatdoh lou diuva ana gel u ana hi. Ni thum sung ahin hol uva amu jou lou phat nu chun amaho thum hi ahung lunglen cheh cheh tauvin, hinlah gelphah louva uicha khat in hiche tahsa tibah khat chu ahin podoh tan. Hiche uicha jeh chun police ho chun kholdoh theina lampi ahin nei tauvin, hiche thil phalou bolna a tohgon um jouse chu khojal ahung hitan. Hiche melse tah a na kitong chu police hon ajahdoh phat nun kidang asa thei lheh jeng un ahi. Amaho thum chu man in aumin, chule court na pehlut ahi tauvin, hiche a kon chun jail a dingin asol tauve. Tun amaho thum chun jail sunga dal me tuitah ahop tauvin ahi. Police in jong investigation chu abol jom jing un, police ho sei dungjuiyin hiche case a proof na thei thil tampi akoi dan u ahitai. Agang lama amaho thum hin gotna amu diuvin aum tai. Mabana hi court in itobang gotna apeh ding ham vang tun akisei thei naipoi. Ipi chu hiti jongle hitobanga thil phalou bol hon gotna chu amu teitei diu dol ahi. Tuhin nangman hitobang thil phalou bol ho hi itobang gotna napeh nom em? Comment a nahin sei thei ahi. Loite ho, tunia thusim isei thei u chu hichan chu hitahen lang, aban teng thusim thah khat toh kimuto kit tau hite. Damsel cheh tauvin.